Juan José Padilla, qui ne souffre d'aucun dommage cérébral, a annoncé vouloir se rendre aux fêtes de Pampelune. Il a échappé belle. Le torero Juan José Padilla a perdu une partie de son cuir chevelu, alors qu'il participait à une corrida dans les arènes d'Arevalo, pour les Ferias de San Victorino, en Espagne, samedi 8 juillet, rapporte Sud-Ouest. Alors qu'il faisait face à une charge du taureau de Garcie Grande, le torero a chuté, permettant à l'animal de l'encorner et de le piétiner. Sur une vidéo de la scène, diffusée sur les réseaux sociaux, on le voit se relever après l'incident, une main sur son crâne blessé. Il a ensuite été pris en charge par l'infirmerie des Ferias. Des photos postées sur son compte Twitter dimanche montrent son crâne en train d'être recousu. Le torero a ensuite été emmené à l'hôpital d'Avila, où des examens ont révélé qu'il ne souffrait d'aucun dommage cérébral. Il a par ailleurs annoncé qu'il comptait se rendre aux fêtes de Pampelune, où il est attendu vendredi 13 juillet, indique Sud-Ouest.